Hambai chini media person. Tini 2nd December 2022, chwng chini Bubagrani netritwe Delhi Bharo Delhi Chalo Abhijan, chwng chini constitutional demand no chwng sanani bagwi chwng thangwi tongo. Tini oro jagao chini joto block ni, ekeba assembly ni, chini Tipra Mothani warriors rok kuchuk theke chikon jora joto no, joto level ni borok chini TWF, YTF, Tipra Motha joto no tini oro chini tiyar wnglaijak, chini train tei kisisa ni bisingo no departure khlainai oro Agartala railway station ni. Tini oro jagao chwng 12 Takarjala assembly constituency hai khe ba chini block ni wngwi chwng more than 100 ni abo chwng oro jagao tini tiyar wnglaijak, chini YTF, TWF tei Tipra Motha khlai chwng oro jagao tiyar wnglaijak. Chwng chini thangmani joto, chini thangmani joto lamao chwng kunu kebengmung khaiglak, obo chini volunteers tei chini jotoni naikolmung bai chwng kaham kwrwngkhe thangwi sogwinai. Aswkno hambai. Sir ni sinimung kisa rwdi. Ang 12 Takarjala Assembly Constituency hai khe ba block ni president. Hambai. Nai nai di, ang logi o tabuk tei live o chwng thanglaina bagwi nai ready wnglaijak. O jaga o Delhi o, Delhi Bharo Delhi Chalo o, chwng jotono tabuk train o kalaijak. Chini 12 Takarjala ni bogi kaisa chini full pura nai nai di. Bubagra phai tongo. Bubagra phai o? Bubagra phai bo kisa nai nai khe tong di. Bubagra phai sobaijak chwngno. Bubagra phai tongo. Khulumkha Bubagra. Bubagra. Chini Bubagra chwngno nainai phaijak rail station o. Train bai thani wi phaijak. Post number 10. Simna. Simna Mandai ke. Simna tongo, Simna tongo. Durbol, Mandai durbol. Hey, Kantia. Simna Tipra Motha ke. Bubagra phai nai nai phaijak, je thangnai rokno thana bagwi. Jani jani bogi tabuk nai rohor bai khe bo. Bubagra nai rohor khe. Tabuk chwng chini jani bogi kalai sinai, chini bubagra chwngno nai nai lamsogwi rohor kha. Tabuk choli sinai. Ani logi o tongo ani dara. Hai. Thansa. Chini logi o pal baksa chini tong logi rok chini chubai baksa phaijak thanglaini Delhi o. Ayang.